zoo. Ntawm no kuv yog Paj Yaj na. Rov qab los ntsib kuv rau daim peb na yom, rov qab los ntsib kuv rau daim peb los yog zaj kev hlub zaj peb na. Nws muaj nws dua ib tug niam hluas tuaj tham lawm na yom. Hnub no nws zaj kev hlub mas ib yam hais ntshe mob siab thiab na yom, mob siab thiab muaj kev tu siab thiab na yom. Rov qab los ntsib kuv rau daim peb na yom. Nej cov tsis tau nkag los ntsib kuv dua los los ntsib kuv hnub no los kuv thov kom nej na yom, thov kom nej txhua leej txhua tus, tus nyem tiv tam thiab tus nyem subscribe thiab tus nyem lub tswb rau kuv lawm los kuv thov ua tsaug nej na yom, kuv thov ua tsaug nej na. Ho tus tsis tau nyem los kuv thov kom nej sawv daws na yom, pab nyem kom tiv tam thiab nyem lub tswb thiab kom subscribe rau kuv thiab na yom, kuv thiaj li muaj lub siab los ua clip ntau ntau clip rau nej saib yom, thiab muab txoj kev hlub txoj los ua kev kawm rau peb sawv daws cov tub hluas ntxhais hluas los yog cov poj niam cov txiv neej nyob hauv lub YouTube no tau saib thiab coj los ua kev kawm na yom. Tam sim no na yom, kuv kuj maj maj paub tus noob ntawd hais tias nws zaj dab neeg los yog nws txoj kev hlub yav tas los na yom, nws tau ntsib zoo li cas thiab nws mob siab npaum li cas li ntawd na, thiab nws yuav qhia kev kawm dab tsi rau peb li ntawd na yom. Kuv xav kom nej mus ntsib nws tshaj plaws tam sim no lawm na. Txuas ntxiv no mus ces kuv yuav tso nej sawv daws mus ntsib nws na yom. Vim yog tias kuv kuj xav xav paub li thiab yom, ces kuv xav paub li thiab ces kuv kuj xav kom nej sawv daws nrog kuv mus ntsib nws na yom, nrog kuv mus ntsib nws thiab mloog nws tham thiab yom, thiab seb nws yuav mob siab npaum li cas li ntawd na. Tos me ntsis kuv hu nws na. Xav paub kawg li thiab, vim yog nws hais tuaj rau kuv, kuv muaj qhov tias nws zaj mas ntshe ntxim, lus hu cas ntxim qhov muaj kev kawm ntau na yom. Nyob zoo tus niam hluas. Nyob zoo, koj puas hnov kuv? Koj hais lus muaj ntsis nrov me ntsis peb thiaj li hnov koj na. Ces tam sim no yom, tam sim no ces kuv hu rau koj vim yog tias hnub no kuv mloog koj li zaj kev hlub me ntsis ces kuv muaj qhov tias kuv xav xav paub thiab kuv xav kom koj los qhia kev kawm rau peb cov phooj ywg hauv YouTube na yom, kom lawv muaj qhov kev kawm tias txhob ua li ntawd thiab li ntawd na yom. Ces kuv xav kom koj, kuv tsis paub tias koj puas kam qhia koj lub npe tiag thiab lub xeem tiag los koj tsis kam qhia los yog koj tsuas siv koj lub npe ncuav los tau ib yam thiab na yom. Ces li ntawd cia kuv xav cia kom koj pib rau peb mloog kiag vim yog tias peb yeej tos tos koj li. Ces li ntawd ces kuv muab lub sij hawm no rau koj es tham rau peb sawv daws mloog thiab koj muaj qhov kev qhia peb li cas li ntawd na yom. Thaum pib thaum xaus li cas yom ces kuv muab rau koj tham na, koj pib tham tau. Tsis tuav lub npe tiag os. Tuav lub npe dag los tau ib yam na yom, nyob ntawm YouTube kheej. Thaum pib ces yeej zoo tab sis mas thaum xaus ces yeej tsis txawj zoo ib yam thaum pib yom, kev hlub. Koj, wb tsis sib paub ທາງແບບເຟສ tej no yom, wb ຮູ້ຈັກກັນແບບທາງໄລນ໌ ຢ່າງເງຍ. Ces lawv li, peb ຮູ້ຈັກກັນ lawv li ໄລນ໌ ces lawv li ໄລນ໌ ກໍຕິດຕໍ່ໃຫ້ອີກທີ ces ທີແລກ lawv kuj xav tias ຄຸຍຫຼິ້ນໆ ces yus kuj xav tias ຄຸຍຫຼິ້ນໆ ces ແບບ hais lus ua si xwb, tsis xav tias yuav ຈິງຈັງ ces ua pais ua los na, qhov ua si tsis yog ua si lawm ces ແບບ ces yeej loj yeej sib nrhiav ces yeej sib nco ces yeej li no mus ເລື້ອຍໆ ces ຈົນ sib nyiam ces lawv kuj dag yus yom, lawv dag tias lawv tsis muaj poj niam me nyuam ces yus kuj ແບບ tsis paub no, yus kuj ntseeg ces yus kuj xav tias lawv loj loj ces ntshe lawv xav tau es lawv tsis dag yus na, tsis zoo yam yus xav ces lawv kuj muaj lawv ib lub neej lawm ces yus tsis paub ces yus kuj nrog tham tham lawv li no mus xab ib hlis, ces kuv pe pom nws li nyaj hauv Face cov kuv pe xoom ces kuv xoom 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 tos tos pais ces kuv mam paub, kuv mam pe pom es nws li hlub, lawv li hlub khoj kua แบบนี้ no, ces yus mam paub tias lawv muaj ib lub neej lawm ces kuv mam hu pe nug os, kuv hu pe nug tias, kuv hu mus nug ces nws tsis lees, nws tias tsis yog, yog phooj ywg xwb, phooj ywg zoo. Ces kuv tias es yog tias tsis yog ces kuv thawb pe nug na maum los? Ces nws hais tias es kom txhob thawb, es muaj dab tsi los wb mam hais. Ces wb hais ib tav su li ho. Hais ntev os. Ces nws mam hais tias, nws mam lees hais tias nws muaj lawm. Ces yus kuj xav tias qhuav ib hlis ces yus tsis tau hlub lawv heev ces yus mam yog tus tso. Ces phij thaum nug ib qho, ntawd ces ntshe phij thaum nug ib qho, thaum ib hlis koj neb li ความสัมพันธ์ ne txog li cas lawm? แบบ sib tso tsis tau hab แบบ sib nco nco ตลอด a, โทรคุยตลอด แบบเนี้ย sib hlub heev hab mas. Puas tau sib ntsib, puas tau nyob ua ke los puas tau, ntawd hu li cas, zoo ib yam มีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง? Muaj mas, แบบ qhov nyiam lawv nyiam yus, yus nyiam lawv ces yeej muaj hab, yeej แบบ ตลอดระยะเวลา 1 เดือนนี้นี่ แบบ nws twb nrhiav kuv txhua อาทิตย์ เขาให้ตังค์เราใช้ตลอด แบบ เราไม่เคยขอพ่อแม่เลยอะ แบบนี้เลย Ces เรารู้สึกว่า เราเจอผู้ชายที่ดี อย่างเงี้ยเนาะ ces เรามารู้ทีหลังว่า แบบ เขามีครอบครัวแล้ว ces kuv kuj แบบ xav tias ib hlis ces kuv yuav tso no ces nws hais tias, nws kuj thov thov kuv yom, nws hais tias kom kuv txhob tso, เพราะว่า nws kuj hlub hlub kuv thiab no ces ua rau nws ครอบครัว lawm, lawv kuj แบบ nws li phij xauv tej no yom, lawv kuj ntes yuav laib hab ces lawv kuj nug nws tias, es lawv thab tuaj nug kuv tias kuv nrog nws no hais lus los ces kuv tias kuv tsis laib hais ces lawv mus, nws ib nam noob xauv koj li thab tuaj hais kuv ces kuv kuj tias kuv kuj tsis laib hais thiab, เพราะว่า kuv tsis paub no ces lawv kuj xav hais tias ntshe yus tsis paub tiag tiag yom, ces lawv kuj แบบ ไม่เซ้าซี้อะไรเรา lawv kuj nyias nyob nyias no ces wb li ความสัมพันธ์ ces kuv xav tias kuv yuav tsum li ntawd ces nws hais tias แบบ nws, kuv saib nws kuj hlub hlub kuv hab thaum ntawd yom, ces yus kuj hlub hlub lawv ces yus tso tsis tau ces ก็เลยแบบ rov qab sib tham pem เรื่อยๆ no, tham tham mus txog peb caug li no ces lawv kuj tuaj nrog yus ua si, coj yus mus เที่ยว เดินเล่น tej no yom, lawv kuj ua ib yam แบบ lawv tseem yog tub hluas li hab. Es thaum ib yam neb sib tham li ko es nws tus poj niam tsis paub los yog li cas? Nws poj niam tsis paub. แบบ lawv kuj muaj muaj thub no ntau ces lawv mus los mus los no ces kuj tsis paub thiab ces yus kuj แบบ hlub hlub lawv ces tsis pom hais ua แบบ กลางคืน no ces nws ua hauj lwm yom, ces kuas nws yuav hu nrhiav kuv li no ces twb แบบ 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม li no txhua hmo li, tiam sis mas yus kuj hlub hlub ces yus kuj tos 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 hab tiag. จนแบบ lawv leej paub ces hab ib yam yus hais os, poj niam ces txiv neej ces 100 mus 0, ho poj niam ces 0 mus 100 yom. Ces yus yeej hlub lawv ces lawv kuj แบบ lawv tsis tshua hlub yus lawm. tsis paub tias vim li cas, pob thub ua no kuv kuj nug kuv tus kheej hais tias vim li cas, tiam sis mas kuv kuj tsis tau kham tov li. Pob vim li cas pob lawv ho thib yus, yus kuj tsis paub hab yom. Pob yus tsis paub tias yus yoo tsis txaus los vim dab tsi yom, tiam sis mas nws yog tus hluas nraug thib kuv xav tias kuv hlub tshaj plaws txhua txhua leej thib pham los li. Pob yus lawv loj loj ces vim tias kuv muaj mob tej no ces nws yeej tuaj tos kuv mus tsev du las kuv txhua yam li os. Ua zoo txhua txhua yam rau yus ces yus yim huab nyiam yim huab hlub yom. Hab yus, kuv kuj nyob kuv kawm ntawv deb deb hab yom, ces nws kuj nyob deb deb hab ces nws kuj tuaj tos kuv mus tsev, kuv mob li no los nws tuaj du las kuv, tsheb tua rau kuv tej no li os. Nws tsis kheev nws thib kuv li os. Ces lawv yeej ua li no ces yus yeej hlub yom. Ces tiam sis mas mej paub hais tias lawv zoo npaum no kav, yus kuj tseem noj cai lawv tej no hab. ສະຫຼຸບຄື lawv hu cas ຄະດີພລິກ ຄະດີພລິກ yus tseem noj cai lawv thiab. Yus kuj khij tej ຄວາມສຳພັນ no ces ແບບ ໄປດ້ວຍກັນໄມ່ໄດ້ເນາະ ແລ້ວກໍ ຢ່າງເງີ້ຍ ces hais tsis hais lawv kuj ces lawv kuj tias lawv thov ແບບ kom yus nrog lawv ib leeg kom laib tej no ces yus ib cas los yeej hlub tus qub hab yom. Noob tsis tshua muaj xas nyas lawm, koj rov qab hais dua puas laib? Laib mas, kuv tias tus tshiab ces li cas tus tshiab tus qub ces yus leej tus tshiab tus qub yom, sib paub los ntev hab, hais tias ฤດູໜາວອະ ເຂົາພາເຮົາທ່ຽວແບບ ຟິນໆ ສອງຄົນແບບເນີ້ຍ ແບບມັນດີມາກ ແລ້ວກໍເຮົາໄມ່ເຄີຍໄປໄໜມາໄໜກັບໃຄໄງ ແລ້ວແບບ ເຮົາແບບມີຮູ້ສຶກວ່າມັນດີມາກຢ່າງເງີ້ຍ ces ເຂົາ yog ຄົນໃໝ່ ຫຼື ຄົນເກົ່າເນາະ? ຄົນເກົ່າອະ ຄົນໃໝ່ ces ແບບ tsis ໄດ້ເລືອກອະ ເລືອກຄົນໃໝ່ ເລືອກຄົນເກົ່າອະ. พี่ถามถึงคนใหม่ me ntsis ຄົນໃໝ່ນີ້ yog tub hluas? ຄົນໃໝ່ນີ້ເປັນ tub hluas ແລ້ວກໍເປັນແຟນເກົ່າ ກູລີແຟນເກົ່າ hab. ໂອເຄ ເລົ່າຕໍ່ເລີຍ. ເຂົາກໍມາຂໍຄືນດີເນາະ ແຕ່ແບບ ໃຈເຮົາໄມ່ໄດ້ຢູ່ກັບເຂົາແລ້ວອະ ໃຈເຮົາຢູ່ກັບຄົນອີກຄົນນັ້ນໄງ ກູກໍເລີຍແບບປະຕິເສດເນາະວ່າ ກູແບບ xaiv tus no ces lawv kuj tu siab ces lawv kuj muaj lawv lub neej hab yom, nim no ces yus xaiv na, yus kuj xaiv tsis yog hab, yus kuj xaiv tus yuam kev, yus xaiv tus yus nyiam hab yus hlub xwb, tiam sis mas yus kuj tsis paub tias lawv puas hlub yus hab lawv puas nyiam yus thiab. Ces tam sim no neb haj tseem sib tham los tsis sib tham los sib tso lawm? Wb sib tso los. Tiam sis mas kuv yeej ib yam yus hais, muaj thaum pib tsis muaj thaum xaus. Ces wb li ntawd los li no xwb cas, thiaj li sib tso. Txog hnub neb sib sib tham thaum koj hais tias koj tus hluas nraug qub los koj tsis xaiv nws, koj rov qab xaiv tus hluas nraug nws muaj tus poj niam ntawd tas lawm ces neb ho zoo li cas ntxiv lawm? Wb kuj ປຮັບຄວາມເຂົ້າໃຈ ces wb kuj kuj sib hlub เหมือนเดิม hab nws kuj txawm แบบ tuaj nrhiav kuv tas li tas li ib as thiv no, yam li no wb tuaj sib ntsib peb zaug plaub zaug. Ces อย่างนี้ไปเรื่อยๆ txog peb caug ces nws kuj tuaj แบบ tuaj coj kuv mus เที่ยว no, muab nyiaj kuv siv tej no ces peb caug tag ces nrhiav kuv เหมือนเดิม yom. Ces kuv tsis paub tias peb caug tag ประมาณเดือนกุมภา มีนา no ces แบบ kuv รู้สึก tias nws ces แบบ hloov, nws ces tsis hlub kuv. Ntawm ko twb yog lub sij hawm nej sib คบ los ntev npaum cas lawm? ประมาณ 10 hli, 11 hlis. Ces nws ces tsis hlub kuv ces nws อย่างน้อยๆ mas ib hmo no, ib as thiv li no mas nws yuav tsum hu nrhiav yus txhua hmo ประมาณ 4 thum txog 5 thum yom. อย่างน้อยๆ mas wb tau hais lus ib hnub no 1 ชั่วโมง ntau, 2 ชั่วโมง ntau, wb yuav tsum เปิดกล้อง กัน tej no no. Ces แบบ มันไม่เหมือนเดิม ces จาก ib hnub no tuaj hais lus เนี่ย เป็น 2 วัน 3 วัน 1 ชั่วโมง แบบเนี้ย ces จึงแบบ รู้สึกว่า มันไม่เหมือนเดิมจริงๆ ces yus kuj hlub hlub lawv hab yom, yus kuj quaj tas li rau lawv hab lawv hu tuaj kav, lawv tsis hnov yus li lus yom, lawv hnov yus lub suab quaj nkaus xwb ces lawv kuj แบบ สงสาร yus hab ces lawv kuj พยายาม nrhiav เวลาว่าง tej no tsam hu hu nrhiav yus hab lawv พยายาม tsis xav nrog yus hais lus kom lawv hu tuaj kom yus zoo siab yom. Es wb hais lus no mus ประมาณ 1 เดือน 2 เดือน tid ces wb kuj rov qab แบบ los เหมือนเดิม yom, lawv kuj rov qab แบบ los ใส่ใจ kuv เหมือนเดิม tej no ces nws rov qab ใส่ใจ kuv เหมือนเดิม ces nws rov qab kuv mus tsev os, thaum ntawd ปิดเทอม kuv mus tsev os ces nws tuaj nrhiav kuv ntawm tsev ob peb zaug ces wb mus ua si hab ces wb ห่างกัน ces nws rov qab ไปทำงาน yom. Ces wb kuj tsis sib ntsib, wb hais lus tej no xwb ces lawv ib yam yus hais yom, lawv tsis muaj yus ib leeg ces lawv li ภาระ tej no ntau yom. Ces lawv ต้องไปนู่นไปนี่ tej no ces จากแบบเหมือนเดิมก็เปลี่ยนอีก เปลี่ยนเป็นแบบ 3 วันโทรครั้งหนึ่ง อาทิตย์หนึ่งโทรครั้งหนึ่งแบบเนี้ย จนแบบเรารอเขาตลอดแบบนี้แบบนี้ จนแบบ yus mob kav nws tsis tuaj saib yus lawm, nws xa nyiaj tuaj kom yus mus nrhiav mom xwb. จากแบบ yus mob mob es nws tuaj saib yus, nws coj yus mus nrhiav mom thauj yus mus tsev ib yam no ces kuv รู้สึก tias nws tsis เหมือนเดิม no ces Es ua cas koj tsis hu nrhiav nws mas? Es wb ตกลง hais tias nws tsis hu nrhiav kuv xwb, kuv tsis hu nrhiav nws ib yam no. Ntshe tsam pliag tej zaug nws tseem nrog nws tus poj niam nyob li ntawd los? Ces yus kuj แบบ twb ตกลง huv lawm hab yom, ces yus kuj ua li ntawd kuj laib no ces kuv tsis kheev hu nrhiav nws li os, nyob tsam tias wb leej Face tej no hab kuv สมัคร wb lub Face ส่วนตัว rau nws yom, ces wb muaj wb เป็นเพื่อนกัน ces แบบ wb muaj ces kom wb leej chat hab wb คุย wb เปิดกล้อง ces wb pheej leej lub chat ntawd xwb yom. Ces ทุกวัน no los nws tseem nyob hab, nim no los เหมือนว่า nim no nws kuj txawm แบบ hu nrhiav kuv hab mas, tiam sis mas สถานะ tej no los tsis เหมือนเดิม os. Thaum nws ploj mus tau peb hnub ntawd, koj puas xav, koj puas muaj qhov xav hais tias ua cas yus ho los ua yus lub neej tos ib tug txiv neej, lawv twb muaj lawv ib tug poj niam nyob ntawm lawv ib sab, niaj hnub niaj hmo lawv nrog lawv tus poj niam pw, tab sis ua cas yus ib leeg pw xwb, yus puas muaj qhov xav li ntawd thiab? Xav แบบ xav จนแบบ โทรมหมดอะ แบบ tsis สวย tsis โอเค ทุกอย่างอะ แย่ไปหมดเลย จน hab yus xav tias ua cas sim neej no es yus แบบ yus txoj hmoo los li no hab ua cas yus yus li khiav yus txoj hmoo tsis laib, yus xav li no ces kav liam mas ntshe yus txoj hmoo los li no ces yus kuj ເຜີຊີນຕໍ່ໄປ hab. ຢ່າງນ້ອຍໆ los yus paub hais tias yus hlub tus thib, yus hlub, yus txhob hlub tus thib, yus hlub tus thib hlub yus, yus txhob hlub tus thib yus hlub xwb, phab vaj li cas los mus kiag tsis laib. ความรักมันห้ามไม่ได้เนาะ เรื่องแบบนี้นะ yom. ความรักมันห้ามไม่ได้ ces ib yam kuv hais os, yus xaiv lawm ces yus xaiv lawm ces txog thaum kawg ces yus yuav tsum tau lees ผลกรรมที่ yus ua cia na yom, ผลกรรมที่ yus ua cia rov qab los nrhiav yus li ntawd, yus xaiv lawm ces yus yuav tsum tau lees qhov ntawd. รับ จะรับความจริงอะ แบบกว่าจะรับความจริงได้นี่แบบมันนานนะ ยิ่งบอกตรงๆ เลยว่า ทุกวันเนี้ย กูยังหาเหตุผลว่าทำไมเขาถึงเลิกกูไม่ได้เลย แต่กูก็ถามเขาแล้วนะ เขาก็บอกว่า เขาอยากให้เราไปเจอคนที่ดีๆ แต่เราก็ถามกลับไปว่า แล้วมาหลอกกันตั้งแต่แรกทำไม แต่เขาก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน Qhov ko ces tsuas yog lo lus hais lawv tsis xaiv yus lawm xwb. Ces yuav cia phij xav ces yog lo lus hais tias lawv tsis xaiv yus lawm xwb ces lawv tsuas muab lo lus ntawd los hais kom zoo mloog, zoo mloog rau hauv yus txoj kev hlub thiab nws txoj kev hlub xwb. Tab sis mas qhov tseeb tseeb tiag mas ib yam kuv hais, phij เคย hnov ib lo lus hais tias tib neeg yuav tsis nrog koj thiab yuav tsis hlub koj lawm, nws lub siab tsis nrog koj lawm ces koj tsis tas mus noog noog nws li เหตุผล los tsis tas mus noog noog tias vim li cas hais tias wb haj li sib tso. Nws yeej tsis hlub koj lawm, nws yeej tsis xav nrog koj lawm ces tsis muaj เหตุผล dab tsi, tsuas muaj qhov tias nws tsis xav hlub, tsis xav nrog koj lawm li ntawd xwb ces yus kom tsij ua ib siab. Hab แบบ lawv muaj lawv lub neej yoo yoo, lawv แค่แบบ ib vuag dua xwb, lawv tsis laib dab tsi nrog yus mas. Ces หลังจากที่ nws ห่างๆ ไป ประมาณ peb hnub hu ib zaj ntawd tag ces neb zoo li cas lawm xwb? Ces wb kuj เริ่มห่างจาก ib yam ko ces เป็น 5 hnub no ces ไปเรื่อยๆ เนาะ จนแบบ kuv xav tias nws คงแบบ tsis rov qab los nrhiav kuv no ces kuv thiaj แบบ เปิดใจคุยคุยเนาะ คุยกับอีกคนนึง ces tam sim mas lam hais ua si tej no xwb ces จริงจัง yom, ces yeej hais xwb yom, lam tham kom แบบ dhau hnub dhau hmo kom yus txhob laj laj nyob xwb yom. Ces จนแบบ nws rov qab hu tuaj ces nws hais tias แบบ lawv nti laib lawm, lawv paub tag lawm no yom. Ces ก็คือความแตกแล้ว แต่แบบ kuv kuj tsis paub tias dag tiag yom, ces nws poj niam kuj muab nws li Face thab nrhiav kuv, tab sis mas kuv kuj paub tias yog nws poj niam เล่น เพราะว่าถ้าปกติคือเขาจะไม่ใช้เฟซที่เขาเล่นอะ โทรหากูเนาะ เขาจะใช้อีกเฟซหนึ่งเนาะ ces ก็เลยแบบ ก็เลยเล่นแบบ เหมือนเราไม่รู้อะ ไป เขาก็เล่นมา เราก็เล่นไปอย่างเงี้ย ces เขาก็บอกว่า เขารู้แล้ว กูก็บอกว่า แต่โถเลยคือแบบเราก็ทำใจไม่ได้หรอกเนาะ ว่าการที่แบบเรารู้อีเร่งเราเอง แบบ อยู่ๆ เราก็จะแบบไม่มีเขาอยู่ข้างๆ เราแล้วอะ แบบเหมือนที่ผ่านมาเรามีเขาอยู่ข้างๆ เราตลอดไง แต่แบบอยู่ๆ ก็ไม่มีเขาแล้วเนาะ เราก็แบบใจหาย กูก็เลยบอกเขาว่า อย่างนั้นอะ เราจบกันก็ได้ Ces nws kujแบบ li ko kuj laib ces nws kuj tias, tab sis mas kuv hais no tab sis mas nws kuj tseemแบบhu hu nrhiav kuv hab os, nws kuj tsis tau thib kuvแบบหายkiag os, nws kuj tseem hu hu nrhiav kuv tas los tej no tej no ces kuv kuj tseemแบบhlub hlub nws yom, ces kuv kuj nrog nws hais lus tas li ces ib yam wb tsis tau เลิกกัน hab mas li no cesแบบสักพัก cesแบบ wb li เรื่องเงียบ no, ces wb ก็ ยังเจอกันเรื่อยๆ แบบเนี้ย ไปถึงขั้นแบบ กูจะไปเรียน ที่จริงอะ กูจะย้ายที่เรียนเนาะ แต่กู tsis muaj nyiaj mus yom, ces nws muab nyiaj rau kuv mus, ces kuv mus, nws hais rau kuv, ที่จริง mas nws tsis pub kuv mus, nws hais tias kuv mus los ces nws paub tias kuv mus ces wb li kev hlub ces tsis เหมือนเดิม lawm, tiam sis mas yus xav tias mus deb deb thiaj li lwm lawm, yus xav li no yom. Ces yus thiaj li, kuv thiaj mus na, kuv mus nyob tus คนเดียว ces yus tsis xav nyob yom, ces kuv mas kuv rov qab los ces หลังจากนั้นคือแบบความรัก wb li ความรักอะ tsis เหมือนเดิม อะไรสักอย่างเลยอะ แบบทุกอย่างเลยนะ เขาโทรหา หลังจากแบบกูไปเรียน ces nws tsis hu nrhiav kuv li, nws tsis hu nrhiav kuv ntev ntev, nws hu ib zaug hab ntev ntev nws mam แบบ hu tuaj nug tias ก็สบายดี os tej no ces kuv mus tsev ces kuv xav tias kuv nyob tsis tau ces kuv mus tsev xwb ces kuv thiaj los tsev ces kuv los tsev ces kuv yuav tuaj kawm ntawv ces kuv hais tias kom nws tab tom kuv no. Ces ทุกครั้งนี่ ถ้า kuv hais tias kom nws tab tom kuv ces nws hais tias nws tom kom nws xyeej nws mam tuaj hab nws tias nws mam tuaj, nws hais no xwb na. ครั้ง no na nws hais tias es nws li hauj lwm no ntau es nws tuaj tsis laib, nws hais no ces ตั้งแต่แบบ ครั้ง ntawd los txog niaj hnub nim no ces kuv mus kawm ntawv mas 8 เมษา os. Ces ตั้งแต่ 8 เมษา ces kuv ntsib nws เป็นครั้งสุดท้าย ces txog niaj hnub nim no ces kuv tsis ntsib nws lawm. 8 เมษา ก็คือ xyoo nyuam qhuav dhau tas no puas yog? Ces kuv ces แบบ tsis แบบ ntsib nws li. Ces kuv ces yus kuj แบบ tsis ua siab hab yom, tiam sis mas yus ua cas tsis laib hab tiag. Yus xav, yus tsis paub hais tias เหตุผล dab tsi os. Ua cas lawv ho แบบ hloov lawm, tiam sis mas li cas los yus แบบ yus ก็ถามตัวเองตลอดนะว่าเป็นเพราะอะไรอะ แต่ tiam sis mas tsis เคยได้คำตอบเลย แต่เป็นเพราะอะไร เพราะว่าก่อนเขาจะไปเขาไม่ได้พูดอะไรเนาะ เขาก็คิดว่า kuv kuj xav tias ntshe แบบ nws tsis hlub kuv xwb, kuv xav li no xwb, tiam sis mas yus kuj tsis paub hab yom. Ces พูดยากมาก hais lus Hmoob ntsis lawv hu cas, txiv neej tib neeg lub siab txawv ces yuav rub li cas los lawv tsis kam nyob li os. Hab lawv yeej yog แบบ cov neeg lawv kuj yeej ฐานะดีเนาะ หน้าตาก็ดีเนาะ ces yus tsis xav hais tias lawv tuaj dag yus tej no. Ces สุดท้าย ces ก็จากกันตอนเมษาเนาะ จากนั้นมาก็แบบ คือแบบ ไม่เคยสัมผัสว่าคำว่าแฟนนี่เป็นยังไงอีกอะ จีแบบ ไม่กล้าเปิดใจไม่อะไรเลย Ntsia ntshai txoj kev hlub lawm yom. Hab nws kuj hais tias แบบ txawm sib tso los nws thov yog ib tug nus zoo tshaj plaws rau kuv puas laib, nws kuj hais li no hab yom. Ces yus kuj, yus hlub hlub lawv los lawv tsis hlub yus ces yus kuj ua cas tsis laib hab tiag. Ces niaj hnub nim no koj hais txog nws, koj tseem tham txog nws, kuv tias txog niaj hnub nim no koj hais txog nws, koj puas muaj qhov tias tu siab thiab quaj thiab xav ntsib nws lawm? Hais qhov xav ntsib ces xav mas, เพราะว่า kuv xav tias แบบ thaum จากกันเนาะ kuv tsis tau hais ib lo lus rau nws tej no, kuv xav ntsib nws ib zaug hab. Yog hais qhov mob siab quaj ces แบบ ถ้า มันก็มีบ้างนะ เพราะว่า yus yus tseem pais saib lub tej no no ยังมีรูปเก่าๆ muaj ub no ความทรงจำดีๆ ให้เราเนาะ เยอะ Ces yus kuj tseem nco nco lawv, lawv kuj ntev ntev, nim no los ntev ntev ces nws mam hu nrhiav kuv ib zaug es kuv kuj hais lus hab, pab kuv kuj xav tias yog kuv ib tug nus xwb yom, ces kuv kuj hais lus nrog nws hab. Yog tam sim, yog thaum ntawd lawv cia kom koj yuav es ua lawv tus niam yau, koj puas kam? Es qhov ko nws kuj, nws hais kuv mas, tiam sis mas kuv tsis kam, kuv tias es lub ชีวิต ntawd ces ชีวิต niam hlob niam yau ces tsis zoo yom, es kuv tsis kam es hab kuv อายุ qhuav 16, 17 xwb no ces kuv tsis kam ces nws thiaj tias, nws hais li no los nws kuj tu tu siab rau kuv hab lo lus no, pab nws hais tas li rau kuv es kuv ปฏิเสธ nws tas li hab. Kuv thov nug me ntsis, nws lub hnub nyoog li cas lawm? 27. 27. Tab sis mas nws li หน้าเด็ก os, ces หน้าไม่ให้ Twb muaj tsawg tus me nyuam lawm? Ob tug. Ob tug me nyuam lawm. Tiam sis mas nws yog ผิดพลาด xwb, txhob ua tsawv os. Phij xav yog tam sim no, yog tam sim no nws haj tseem hnov, nws haj tseem yog nws tau tuaj saib thiab tuaj hnov tau phij daim YouTube no, phij xav kom koj hais ob peb lo lus rau nws. Kuv xav kom koj hlub hlub koj tus poj niam, koj hlub hlub koj li ครอบครัว, koj txhob ua li ntawd lawm, pab tsis zoo. Yus tus คนแรกที่ yus เลือก ces nws zoo tshaj plaws lawm, hab txhob mus dag leej twg li no lawm, ua rau lawv ntshai kev hlub hab lawv tsis kaj tham leej twg. Npaum no los? Puas muaj ntxiv lawm? Npaum no xwb. Ua li ntawd ces phij thov kom koj pab hais qhia rau peb cov phooj ywg hauv YouTube no hais tias lawv txhob ua raws ib yam koj, yuav mob siab npaum li cas thiab thaum teeb meem koj ntsib no ua rau koj mob npaum li cas? Hais tias mob siab tshaj plaws, mob rau koj tsis paub yuav ua li cas hab, koj tsis paub yuav qhia leej twg hab, koj tsis รักษา koj li ntsej muag, hais tias koj tsis xav qhov tias koj yuav zoo nkauj, koj โทรม tej no hab yus tham lawv tus li no ces nws yeej tsis zoo, สุดท้าย lawv tsisได้เลือก yus, lawv yeej เลือก lawv tus lawm. Ces lawv แค่ yus แก้เหงา xwb hab ib vuag dua xwb es txhob ua li no tsis zoo. Yog tias สำหรับ kuv, thaj kuv ย้อนเวลา mus lawm ces kuv twb tsis thov paub nws hab. Koj puas muaj qhov kev qhia rau peb cov phooj ywg hauv YouTube hais tias yuav muab qhov txoj kev hlub no los ua kev kawm ua si rau lawv? Kev kawm hais tias kom txhob เชื่อใจคนง่ายๆ hab yus xav tias yus yuav tham lawv ces yus check lawv li ประวัติ kom zoo zoo tej no, yus txhob รีบๆ no, txhob maj maj ces, yus maj maj ces yus ua rau nws ผิดพลาด hab nws ผิดตั้งแต่แรก tsis, yus yuav tham los yus ua zoo saib xyov hab txiv neej mas lawv txawj txawj dag yom, yus tsum ua zoo saib xyov hab lawv hais dag los hais tiag, pab kuv li no mas wb รู้จักทางหลาน no ces lawv li หลาน lawv li เพื่อน paub tag li os, ces lawv li หลาน ปิดบังหมดเลยเนาะ แล้วก็ค่อยไปจับได้ทีหลังไง ces ไม่ทันแล้วอะ Ces txog thaum ntawd ces yus twb nyiam thiab hlub nws tas yus siab ne yom. Ces ua li cas tsis laib lawm. Tab sis phij hais ib qho rau koj, koj txhob xav li cas rau phij os. Phij kuj tsis paub tsis txog txoj kev hlub ntau ntau yam, tab sis mas phij xav hais ib lo hais tias yog Txog thaum yus paub hais tias lawv twb muaj ib tug poj niam lawm thiab lawv twb muaj lawv ib lub neej lawm, yog thaum ntxov koj ho tawm los ntshe niaj hnub nim no koj twb tsis mob npaum li no. Kuv tsis paub tias xyov koj puas xav ib yam phij xav yom, tab sis mas phij yog tus sab nraud ces tej zaum koj muaj qhov xav tias phij hais lawv yooj yooj yim, tab sis yog yus muab xav kiag tiag tiag, tawm thaum ntxov thiab tawm tam sim no kev mob, tej zaug thaum ntxov yus ho mob tsis tsuag thaum tam sim no yus tawm los na yom. Vim yog mas เพราะว่า thaum lawv tso yus, yus tso tsum ntawd ces yus pheej xav tias yus hlub hlub lawv, lawv yuav tsis thim yus na yom, ces yus thiaj เลือกแบบเป็นเส้นทางแบบว่า คบไปเถอะ เราคิดแบบนี้เนาะ แบบนั้นนะ ces nim no แบบ yus rov qab kam los xav, yus kuj xav tias ua cas es แบบ yus thaum ntawd lawv thov thov โอกาส los yus txhob muab yom, yus ua kiag ib lub siab tawv hais tias lawv twb muaj lawv poj niam me nyuam ces yus mam ua ib siab แบบ yus mam yog tus tawm, yus xav li no ces yoo tshaj plaws เพราะว่า thaum ntawd kuv tsis xav li no, nim no kuv thiaj li แบบ จะเริ่มกับใครก็ไม่ได้อะ Tam sim no mus tom li cas. Phij hais los tias tib neeg nws yug los yeej muaj qhov kev tias kev sib hlub, muaj qhov kev tias lawv hu tias สมหวัง thiab tsis สมหวัง na yom. Ces hnub txoj kev hlub no tej zaum nws yog ib qho kev kawm rau koj lub neej kom koj muab txoj kev hlub no coj mus, hu cas coj mus pauv ntxeev kho koj lub txoj kev hlub tom ntej kom nws zoo tshaj qhov qub na yom. Ces phij yam xav kom koj qheb siab yom, xav kom koj qheb siab tos txais tus txiv neej yuav nkag los tom ntej yom. Yus tsuas muab qhov no mus ua kev kawm rau yus tus kheej tias lwm zaus yus yuav tsum check saib lawv kom meej meej hais tias lawv puas muaj poj niam thiab, vim yog tias nim no niaj hnub nim no me nyuam yaus los yog hluas nkauj hluas nraug los sib yuav thaum hnub nyoog tsawg tsawg xwb na yom. 14 15 los lawv sib yuav tag li ntawd na, ces tam sim no ces yeej muaj ntsis ntshai zog thiab, tab sis mas ib yam lawv hais os, kev sib hlub yog koj ntshai ntshai ces koj yuav tsis tau. Yog koj ho sib hlub nrawm dhau lawm ces tej zaug nws los ua rau koj mob tom qab los yeej muaj li ntawd na yom. Ces maj mam saib maj mam xyuas thiab maj mam xaiv na, ces thaum kawg yus yeej muaj ib tug yog yus tus tav nrog yus xwb os. Ua li mas. Ces ua ntawd hnub no phij ua tsaug koj yom, phij ua tsaug koj, koj tseem muab koj li txoj kev hlub coj los share rau peb hauv YouTube no paub thiab qhuab qhia rau peb cov phooj ywg hauv no hais tias kom txhob ua li no thiab yog yuav tham leej twg kom tau saib lawv lub, lawv hu cas ประวัติ na yom, lawv li ประวัติ kom zoo zoo thiab seb lawv puas muaj poj niam los tsis muaj poj niam na yom, ces yus mam li tham na yom, yus mam li tham thiab yus mam li txuas txoj kev hlub nrog ntawm lawv, yus thiaj li tsis tu siab ib yam koj txog niaj hnub niam no li ntawd na. Ces ua tsaug koj thiab no. Li ntawd nyob zoo na. Nyob zoo. Tu siab nrog tus niam hluas no thiab yom, tu siab nrog tus niam hluas no thiab, tab sis mas tsuas muab ib qho kev hlub ntawd coj los ua kev kawm rau yus lub neej xwb os, tsis txhob muab coj los ua txoj kev tu siab rau yus lub neej tag nrho ib sim neej na. Vim yog hais tias tam sim no yus lub neej haj tseem tshuav ntev ntev na yom, ces kuv xav kom nej txhua leej txhua tus muaj qhov kev xav li ntawd hais tias koj lub neej haj tseem tshuav ntev ntev, nws tsuas yog ib qho kev hlub, nws tsuas ib vuag nkag los hauv yus lub neej, yog tsis zoo ces rov qab cia nws tawm ntawm yus lub neej mus xwb na. Tawm yus lub neej mus yus mam li mus nrhiav tus tom ntej kom nws zoo tshaj tus no thiab nws paub hlub yus thiab nws muaj txoj kev tias xav nrog yus mus tom ntej na yom, tsis yog hais tias nws tsis muaj txoj kev yuav nrog yus mus tom ntej, mus tom ntej los yeej yuav tsis zoo tej no ces txhob nrog nws mus na. Li ntawd yom, hnub no ces ua tsaug tus niam hluas no tshaj plaws na yom, qhov nws muab txoj kev hlub, nws txoj kev hlub coj los share rau peb sawv daws mloog thiab na yom. Ces hnub no ces los xaus li no na yom, ces nej rov qab los ntsib txog kuv na yom, nrog kuv txog EP plaub na yom, yog los yog daim plaub na yom, seb yuav muaj tus niam laus niam hluas los yog tus nus los tus tij laug twg na yom, rov qab los tham peb mloog dua, nws muab nws cov kev hlub los yog nws muab nws cov nws ntsib dab thiab no na yom, los share rau peb mloog hauv kuv li YouTube, tshooj YouTube na. Qhov tom qab tshaj plaws ces kuv thov nej sawv daws na yom, nej twg tsis tau nyem subscribe thiab nyem tiv tam thiab nyem lub tswb los lub ka dis rau kuv na, ces kuv thov kom nej pab nyem subscribe thiab nyem lub tswb thiab nyem tiv tam no yom rau kuv na. Ces kuv los ua tsawg clip ces nej haj li paub hais tias kuv los thaum twg thiab los saib kuv thaum twg li ntawd na yom. Ces hnub no kuv kuj tsis muaj dab tsi ntau, kuv kuj thov faj hais tias yog nej twg xav los share na yom, los share txoj kev hlub yom, txoj kev hlub thiab qhov kev pom dab los rau peb cov phooj ywg hauv YouTube hauv kuv lub tshooj Paj Yaj no na yom, Paj Yaj no yom, Paj Yaj no rau lawv tej kom paub txhua leej txhua tus thiab kom coj los share rau peb hais tias nws mus ntsib dab tsi dab tsi kom los ua kev kawm rau peb cov phooj ywg hauv YouTube no sawv daws. Ces nej ho hais tuaj rau kuv hauv kuv tus Face hu tias Pas Paj Yaj no yom, kuv tus Face hu tias Pas Paj Yaj no na, thiab kuv mam li message rau nej rov qab na yom. Tab sis ua thawj tshaj plaws mas nej yuav tsum message tuaj rau kuv ua thawj na, message tuaj rau kuv tias nej xav tham txog qhov dab tsi na yom, nej xav tham txog qhov dab tsi ces kuv mam li message rau nej rov qab tias ok, kuv mam li muab nej qhov no coj los hais rau peb sawv daws mloog na yom, ces kuv mam li ua kiu rau nej kom nej los hais rau peb sawv daws thiab cov phooj ywg hauv YouTube no paub na. Ces hnub no ces ua tsaug nej sawv daws haj tseem los pab txhawb nqa kuv thiab los pab saib thiab pab mloog na yom, kuv thiab tus niam hluas ntawd na, txog nws txoj kev hlub mob mob siab yav tas los li ntawd na. Ces ua tsaug, nyob zoo nej sawv daws na, nyob zoo os.